Karaj amikoj, ni scias, ke en la kuranta semajno germana ĉefmimnistro Olaf Scholz vizitos Ĉinion. Li estas la unua registara ĉefo el membro de la Eŭropa Unio kiu vizitos Ĉinion depost la eksplodo de la kronvirusa pandemio. Hodiaŭ mi volas paroli kun vi pri la vizito kaj absurdaj asertoj en la tuta Okcidento. Depost la novembra anonco de Scholz pri vojaĝo al Ĉinio en Germanio kaj ĝenerale en la tuta Okcidento okazas senfinaj diskutoj pri lia vizito. En sia intervjuo kun germanaj amaskomunikiloj, Scholz diris, ke la vojaĝo al Pekino estas por li tre grava. Kaj ke neniu partoprenanto de la ĵus finita pinkunveno de la Eŭropa Unio en Bruselo volas malkupliĝi de Ĉinio. Tio estas objektiva deklaro de faktoj kaj pragmata sinteno rilate al Ĉinio. Ĉi-jare estas la kvindeka datreveno de la starigo de diplomatiaj rilatoj inter Ĉinio kaj Germanio. La atingoj de la du landoj en la lastaj kvindek jaroj estas grandegaj. Ekzemple, la Santana-aŭtoj de Volkswagen fariĝis preskaŭ ikona projekto de la ĉina politiko pri reformo kaj malfermo en la 1980-aj kaj 1990-aj jaroj. En la jaro 2021, Pekino estis dum ses sinsekvaj jaroj la plej granda komerca partnero de Berlino. Estas normale, ke Scholz elektas memorindan tagon por konservi la amikecajn rilatojn de sia lando kun Ĉinio per vizito. Sed dum Scholz mem kaj krom ankaŭ la germana ekonomio ripede esprimis altajn atendojn al la vizito al Ĉinio. Kelkaj radikalaj fotoj de komence kritikis la ĉefministron pri lia planita vojaĝo. Ili minacis Scholz, ke li ne klinu sin al Ĉinio kaj eĉ timigis germanaj entreprenojn. Kiuj akceptis la inviton de la ĉefministro al vizito ĉe iliaj ĉinaj partneroj. Amikoj, kial? Kial ili tiel traktas la ĉefministron? Ni parolos en la venonta videaĵo. Amikoj, mi estas Rusa en Pekino. Ne forgesu komenti al mi.